Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja de asé Oktoboror 4 tarík, 2021. Aijja ziyán news eriya, yián de asé ASEAN decór foreign minister ókkol. ASEAN decór foreign minister ókkol aijja meeting goijjé, meeting or mazé ASEAN decór 10 decór foreign minister ókkol beggún házir óiye. Tóile ér bútore ASEAN decór foreign minister ókkolor meeting or mazé tará ziín niki discuss goijjé, ér bútore Bormar uore disappointed, mani against goijjé de ér bútore Malaysia. Malaysiar foreign minister Saifuddin Abdullah ye direct against goijjé. Tóile meeting ibár mazé Singapore, Singapore or de asé Vivian Balakrishnan ziba asé, íte de asé Bormar against goijjé. Tóile tará hoitó saádde ki buli hoilé, Singapore de Malaysia hoitó saádde ki, añára ziín niki Bormare hoóir, ASEAN foreign minister meeting today, I state that we are disappointed in hoiyé. Hone Saifuddin Abdullah ye hoódde, tóile has not cooperates with the special envoy. Ziba niki ASEAN dece kuzuli banai diyé añára, íbare Bormaye cooperate no gorér. Íbar loiyóre ASEAN or 26 odde 28 Oktoboror mazé yó inor babute de asé hotá hoó giyé, tóile aijjar meeting or mazé yó hotá hoó giyé, lekin tará de asé honó ekkán cooperation no gorér. Bormar government, Bormar military terrorist ókkole honó din tará de asé añárar kuzuli loiyóre ziba niki Arwan Fahim bin Yusuf ziba asé, ítar loiyóre honó ekkán cooperation no gorér. Hétolla Bormaye añára ziín niki demand ókkol dil, iínoré no maner. Bormar mazé añára sóiyi insáf, sóiyi democracy aníbolla buli hotá hoóir, Bormar mazé maredde ín tíya goráibolla hoóir, Bormar mazé dóijje de manúicoré eri dito hoóir, ekkán uddá no gorér. Tóile yián aijja ASEAN or meeting or mazé tará de asé discuss goijjé de ér bútore tará de asé iínoré tuli dóijje. Tóile tará de asé aró ítarar 38 bar de 9 baror ASEAN or summit or mazé tará de asé, summit ibár mazé tará de asé bout dhoilla discuss ókkol goijjé. Join my ASEAN colleague for the ASEAN. Tóile Political Security Community Councils, 30 ASEAN Coordinating Councils meeting video conference or zoriya tará goijjé de ibár mazé, tóile Vivian Balakrishnan ziba, ze asé, te de asé yiánoré hoiyé. ASEAN Special Envoy Myanmar Doctor Erywan Yusof, tóile íte yó aijja de asé briefing goijjé, íte fañsán point ziín niki five point census ziín asé, tóile foreign minister ókkole yiánoré Bormar military council oré iínoré goríbolla de, iínoré implementation goríbolla, tóile tará zor diyé, ítara zor diyé Bormar government oré, Bormar terrorist military ókkoloré, ze ASEAN decóttu Jakartattú fañsán census diyé, iínoré implementation goríbolla, ASEAN or uore international pressure beci, tóile yián Singapore or foreign minister e direct clear goríyore hoiyé de ki ASEAN or ziba kuzuli asé, íte aijja meeting or mazé hoi deháiye de ki Bormaye añár loi cooperation no gorér. Tóile Singapore e direct hoiyé de ki Bormare, tuáñra iín implementation goró, en hoiyóre hoiyé Bormare. Borma terrorist Wana Mon Lwin íte yó meeting or mazé házir accíl. Tóile yar bade zaiyóre ASEAN or ziba niki kuzuli asé, kuzulire de asé Bormar military ókkolor torfóttu aijjar news motafek Bormar de asé The Voice of Burmese or de asé ze report, report or mazé hoódde ki, zetará ASEAN or de asé kuzuli, ítare de asé limit time diya zaibo, de asé oinno oinno party ókkol loiyóre hotá hoibolla, tura gorí hotá hoi faribo, en hoiyóre aijja Bormar de asé ziba spokesperson asé military ókkolor Zomato, tar torfóttu yiánoré de asé hoiyé ehón. Etodin te de asé honókkan de asé hotá hoito no dibo en hoiyé. Tóile aijja ASEAN or pressure zettór mazé aiccé, te de asé hoódde ki ehón, tóile ítare limited time diya zaibo, tare de asé endilla oinno party ókkol loiyóre hotá tura gorí hoito diya zaibo en hoiyé. Tóile tará classic liar ókkol, misá hotá ókkol hoó, tóile tará misá hotá ókkol beci hoór. Tóile hoódde ki military council said there may be limits on the asking permission to meet ASEAN special representative Aung San Suu Kyi loiyóre assessments se ASEAN threats to self Tóile ASEAN decór de asé zibá niki buzuli aibó, ítar loiyóre limited time Aung San Suu Kyi loi hotá hoitó dibou de yíanoré de asé news or mazé aiccé. Bormar special representative U Yusuf ore de asé appointed goijjé de ASEAN dece, tóile íte Bormar mazé ailé, tóile aijja 4 October or mazé tará de asé requesting goijjé permission olla buli ASEAN special representative Aung San Suu Kyi loiyóre hotá hoibálla. Aung San Suu Kyi loi hotá hoó sára, tóile er ekkán oddo mosola hol no óibo, etolla. Tóile yíanoré military council e de asé tarár loiyóre hotá hoitó dibou en hoór. Political Study Director U Khin Zaw Win zibá asé, íte hoódde ki ASEAN or special representative or military council ottú zibá niki demand goijjé, military council ore zibá niki hotá hoiyé, añára Aung San Suu Kyi loi milibálla añáráre ezazot do. Tóile Aung San Suu Kyi r hotá sára Bormar mazé ehón soledde halot iín bodoli no óibo. Aung San Suu Kyi re de asé eçé hámaka hotá hoitó diya foribó, en hoiyóre hoiyé. Tóile America partners, ki hoiyé, US partner rally support for Burmese democracy. Tóile Bormar democracy lla buli ASEAN decór de asé support do, ar de asé America ye Bormar democracy lla miliyóre ham goríbo de, yíanoré de asé tará news or mazé clear gorí hoi deháiye. Tóile America ye Bormare democracy sára military re honódin bordac no goríbo, military government loiyóre honódin honókkán de asé ham no goríbo. Ítara Americar de asé government e tóile Bormar mazé zetará public mandate loiyóre ham goríbo, tarár support or mazé ASEAN buli hoó, ze honókiyór loiyóre cooperation óiyore ham goríbolla toiyar asé de, en hoiyóre hoiyé. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, tóile America House of Foreign Affair Committee mazé hearing soillé aijja South East Asia babote. Éçe bútore zibá niki Senator Rep Brad Sherman zibá asé, ítar torfóttu tóile Foreign Affair Committee mazé zibá niki hearing soillé South East Asia lla buli, yíanor mazé tóile Congressman Brad Sherman ítar torfóttu, "I focused on the operations of the Rohingya people by Burma," en hoiyé. Tóile Rohingya koumor mamalar uore íte de asé héçe discuss goijjé, Rohingyar mamalare te de asé éçe highlight gorí deháiye. Tóile Brad Sherman e hoódde ki, "The fact that we are still providing millions of dollars to the help the governments of Myanmar." Tóile ehón Bormar government e motamuti Americattú honó uggúa thiañ yó modot no fafón. Tóile Bormar government hoódde ítara tóile minority ókkol, akoliyot, zeén niki Rohingyar uore tará genocide goijjé, crime ókkol goijjé, tóile iínor insaf, tóile iínor ekkán justice yíanoré de asé ensure gorón, ar sóiyi insaf di faron, ar de asé sóiyi, ehón kiyólla, mane zetará ekkán decór uore genocide gorér, tóile ítarar loiyóre cooperation gorón, tarár loiyóre taalukot gorón, tarár loiyóre bála ham gorón, yían de asé ekkán democracy decólla munaseb no, bála no. Tóile hísafe Rohingya musolmanor uore Borma hoódde ítara genocide goijjé, tóile tarálla buli insaf hoódde yían de asé main important, tóile tarár genocide or crime or insaf on, yían de asé Americar de asé government ottú beci de asé mozbutir sáte de asé yíanor action plan lon zorurot buliyóre Brad Sherman or torfóttu de asé Americar government ore, the United States ore de asé yían clear gorí hoi deháiye. Hóde aró hoódde ki morality mane moral support tún aró action lon zorurot beci. Ene statement ekkán nelaiyóre añára sát así, añára gorír en no. Action plan hoódde íba, zendilla sanction odda pabonti ókkol lagai, Bormare osol gorí don, Bormar uore, Bormar hár ekkán sisore de asé bon gorí felon, ekkuare endilla goron zorurot buliyóre yíanor de asé hoi deháiye. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news eriya, yían de asé, tóile National Unity Government or tarár de asé ze uggúa plan, íba de asé muúmikká zar, ítara dece bidece ambassador ókkol kúler, tóile South East Asia r mazé de asé dec ókkolot bade aró oinno oinno Europe, America, tóile tará France ot kúler, tará endilla UK r mazé, tará South Korea r mazé, hás gorí office ókkol taráre de asé kúlto der. National Unity Government or ambassador ókkol tará de asé boiyer, tóile tará officially tará de asé boi zargói. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news iriya, killing of Rohingya leader in Bangladesh. Bangladecor mazé Rohingya leader mari felaiyé dé. Tóile endilla five Rohingya men has been arrested, mani tóile fañs zon dóijje en hoiyé. Tóile age ekzon dóijje, ya fañs zon dóijje, só zon dóijje, clear goríyore dase iyanore news or mazé aiccé. Five men have been arrested over the killing of Rohingya leader iriya, refugee camp Bangladecor mazé. Tóile fañs zon ya dóijje, tóile ki hoiyé? They were province linked to militants group en hoiyé. Mohibullah high profile figureheads for the more than, tóile Rohingyar bútore Mohibullah hoódde ibá uggwá high figures. Tóile ibáre murder gorar mazé ibáre goto budbar din mari felaiyé dé ere bútore his family blame, mani ibar family ye zare hosurban thorar militants from the Arakan Rohingya Salvation Army buli direct clear goríyore news or mazé leikké. Group behind the several attacks in the Myanmar, activist claiming. Tóile yián ibar popularity camp or mazé baredde, yiánolla buli ibare mari felaiyé buliyore ibar family ttu tóile elzam lagaiyé yiánore, tóile news ókkole leikké, tóile news or zeilla hotá hoiyé, tóile ya Mohibullahre murder goijjé dé só zon manúic tara already camp ot dóijje dé yián news ot aiccé.